Sina oled järgmine. Sina teed üldse. Naudin elu. Naudid, jah. Sul on siin kuradi... Üks on Audi, remonti Naudi ja teine on 2JZ. Keera kõik põhja. Põhimõtteliselt küll, jah. See on driftipill, on ja seda me oleme rääkinud. See on drift. See on nüüd Michaeli oma. Jah. Michaeli Stroker. Michael Knight. Yes. Ja sellega ma tean, et selle Audiga oli mingi hädad siin blokikaante ja asjadega. Ja, et see on Audi S4 mootor siis 3.0 ühe turboga. Ja nüüd tahetakse 0.4 sisu siia sisse saada. Et siis sai masiin shopitud, läksid kaane tikud suuremad, sai kaane laugu suuremaks puuritud ja siis hakati klappe puhastama ja siis avastati, et kaanes on mõra tegelikult küünlapesas. Et nüüd sai uue kaanega osta. No võtta. Aga see sinu hoogu maa ei võta või? Minu hoogu ei võta maa, sest uus kaan on juba Soomes puurimises, et homme vist saab juba kätte uue kaane. Lihtsalt see on sul põhimõtteliselt komplekteerimisel praegu või? Siin oli viimane mõõtmine nüüd, et mul tuli nüüd üks saale uus veel, et mõõta. Et nüüd ma sain kõik vända kaelad, sain ühte mõõtu clearance'id. Et põhimõtteliselt jah, nüüd on kõik mõõdetud, et sai 2 mootorit korraga mõõdetud ja nüüd on põhimõtteliselt mõlemaid hakata kokku vajanema. Ja. Kuule, aga kas teised teavad, et kõik meie televaatajad ja fännid, et sa oled Karl Drifti tiimis või? Vist ei tea ju? Nüüd teavad. Nüüd teavad, jah? Kuidas sul seal läheb üldse? Ja, no seal on tasapisi, et... Tüno aeg pandi täna? Ja, et vaikselt edeneb. Et seal nii suuri asju ei tee, kui siin Magnus teeb, eks ju, aga tasapisi seal saab nagu ka nii-öelda siis näppu külge panna ja teha midagi teistmoodi, mida siin võib-olla ei saa siis teha, sest Tõnn teeb ise ära ja... Kuulsid, Tõnn teeb kõik ise ära. Ta ei tee, ta viimasel ajal on ta rohkem niisugune natukene slow motion ja siis pereinimene, et saate teie ka teha ikka. No jah. Jah. Aga auto on okei ja nüüd ühesõnaga, kui Tüno tuleb, siis tuleb Tünosse kaasa või? Äkki on vaja korraks või? No ma võin tulla, aga ma loodan, et me saame ikka ennem kõik asja korda tehtud niimoodi, et ei pea see remontima hakkama. No praegu meil aega, ma sain aru, et Tüno aeg pandi 2 nädala pärast, nii et siis jõuab küll. Jah, sest nüüd laupäeval lähme tegema veel.
Alustada algusest, siis ütlen niimoodi, et see klient on jube 034 siis fänn ja tahtis omale siia saada palju ägedamaid asju sisse, kui on originaalis. Nii-öelda 034 siis kepsu, kolbi, poldid ka, et originaalpoldid on asendatud tikkudega. Aga klient vähemalt väitis, et osadel kolbidel on nii-öelda siis olnud rikkeid, mitte nüüd küll sellel mootoril, aga taolistel mootoritel on olnud rikkeid ja sellepärast ta tahtis ka juba teisi kolbi siia saada. Ja et seda kõike teha, siis selleks tuleb kõigepealt võtta mootor maha ja täiesti pulkadeks niimoodi, et ploki külge ei jää mitte midagi enam. Siis plokk läks meil Soome, seal siis kolvi järgi tehti uus hoon. Kuna jäid originaalkolvi mõõt, et siis ei olnud ülepuurimist, vaid läksid originaalid ja siis ei pea puurima, vaid kui silinder kannatab, siis tehakse lihtsalt uus hoon, et uued rõngad saaksid sisse istuda pärast. Kui siis tehti silindri hoonimine ära, siis Vända tunnelisse läksid tikud, mis hoiavad kõvemini siis Vända pakke kinni. Ja kuna sa paned uued tikud, siis tuleb ka teha uus laimboor. Kuna uued tikud tõmbavad nii palju kõvemini kinni seda Vända tunnelit, et nad võivad siis kas teha natukene ovaalseks või moonutada siis seda. Ja kui sa ei tee laimboori ja paned uued saaled ja keerad kinni, siis ta võib Vända kinni tõmmata. Näiteks soojana, kui kõik paisub. Aga jah, see sai tehtud, siis tekipind tehti siledaks, et kaanetihend istuks kindla peale, et meil ei oleks pärast kaanetihendiga lekkeid. Et selliseid töid me ise teha ei saa, et selleks on vaja masinaid ja siia läksid ka suuremad kaanetikud. Ka need puuriti siis augud suuremaks ja keermestati, et originaalis on M10, siis nüüd on M11 kaanetikud ja samamoodi läksid kaaned tegemisse ja kaantel puuriti ka siis tikupesa suuremaks ja pärast hiljem, kui läks Klapisaare tihendite vahetusse, see oli siis juba Eestis, siis avastati, et ühel kaanel on mõra. See oli kõige viimane silinder, 6. silinder ja küünla pesas oli mõra, mis läks klapipesa poole. Kahjuks pidi klient uue kaane ostma. Neid veel peale ei ole, et tulevad hiljem peale. Vänd ka tasakaalustati ära, kuna see on veemootor ja uued kepsud, kolvid on kergemad kui originaalis. Vänd tuli ka nii-öelda nende järgi ära tasakaalustada. Siis edasi nüüd tuli plokk ja kõik asjad tagasi minu kätte, siis ma hakkasin mängima põhimõtteliselt kõik asju mõõtma, Vänta mõõtma, kõik Vända kaelad mõõtsin ära, Vända tunneli mõõtsin ära, siis sai saaled sisse pandud, siis sai mõõdetud saale clearance'id. Seal on, kuna me kasutame originaalsaalesid, siis neid on päris mitu erinevat paksusastmega, et sa saad nagu mängida nende saaltega, et saada seda clearance'it. Siin tuli suhteliselt peaaegu kõik saaled tulid maksi, sellepärast et see saale clearance on vaja natuke suuremaks siin saada, kuna siit tahetakse vähe rohkem jõudu saada kätte ja tahetakse ka vist, nagu ma aru sain, kiirendust sõita. Et see jälle vastavalt oleneb, mis otstarbel seda autot kasutatakse, et selle järgi siis tuleb ka clearance'id teha. Kolvirõngad sai ära viilitud ja siis sellise mõõtu, nagu mina arvan, et hea on siis sellele mootorile. Kolvid ise on JT omad ja need on siis kolviseelikud on üle kaetud siis
niisuguse kattega, et üleliigne kuluks maha ja jääks võimalikult väike kolvi clearance või siis noh, jääb täpselt niisugune clearance, nagu see kolv ise vajab endale. Pluss lisaks siis aitab ka nii-öelda õlitada seda silindriseina. Kuna nagu ma aru sain, siis E85 on ka teema, siis seda enam on hea, kui silindriseina siis nii-öelda õlitab see kate või siis vähendab hõõrdumist. Jah, kõik sai ära mõõdetud, siis saigi hakata lõpuks vaikselt kokku panema. Eelmine nädala lõpus läkski vänt esimest korda sisse, balanssvõll läks sisse, kolvid sai kokku pandud kepsude külge ja rõngad peale ja põhimõtteliselt täna siis sai hakata kolvi sisse panema ja põhimõtteliselt saigi terve see alumine osa siis sai kokku pandud, et siin on õlivannid küljes ja siin on ka see vändaplaat, et kõik need asjad sai külge pandud ja need on kinni liimitud silikoniga ja nüüd edasi põhimõtteliselt tuleks mootor pukist maha võtta, sest tal on siin taga on ketid, siis peaks panema siia uued ketid, ketitallad ja siis läks otsakaan külge ja siis saaks kaaned peale panna. Jah, täna sai veel õlipump külge pandud. Nendel kolbidel vist oli veel, et surveastet oli natukene madaldatud ka, et siis detonatsiooni ohtu oleks vähem, et kui siin see turbo vist oli suurem maks tehtud, et see turbo suudab toota. Ja siis on hea, kui on natuke seda surveastet madaldatud, et detonatsiooni oht oleks väiksem, et saab selle bensuga ka hullata rohkem. Kuna sellel mootoril on ka tüüpiga nookurid, siis lähevad uue tüübi nookurid siia, et vältida siis seda probleemi ja kuna sellel mootoril üks nookur oli juba natukene kulunud, et tegelikult ei olnudki enam palju jäänud, kui oleks võinud juhtuda pahandus. Aga muidu üldiselt midagi halba vist väga ei leidnud siit mootorilt ja põhimõtteliselt lähevad ülejäänud asjad, kõik tihendid ja nagu ma ütlesingi, saaled, asjad, kõik lähevad uued originaalid. Et midagi vana ei jää, et pump läks ka uus originaal. Kaanetihendid lähevad 0,4 omad, siis need on juba suuremaks puuritud, et kaanetikud mahuksid ära, kuna augud on suuremad nüüd. Põhimõtteliselt jah, kõik läheb uus siia, et siin väntvõll ja plokk ja niisugused õlivannid asjad on vanad, ülejäänud asjad põhimõtteliselt on kõik uued ketid, uued tallad, palju uusi polte, üks uus kaan. Põhimõtteliselt jah, et nüüd edasi lähebki siis ülemine osa kokku ja siis tuleb tõsta juba mootor vahele, et noh, tööd on päris palju, et teha nullist nii-öelda ülesse. Aga eks ole näha, kui õnnelik klient siis on, kui see lõpuks koos on. Vahepeal on jõudnud see mootor nii kokku, et on jõudnud juba lauale, et edasi ongi juba siis vaja panna hooratas külge kinni, käigukass külge ja siis põhimõtteliselt saab hakata juba mootorit uuesti peale panema. Et siin on näha, et klient on nüüd mootoripadjad ka toonud 034-d, et väikesed uuendused on ka siin. Tegelikult tuleb ka stabikas teine uus ja põhimõtteliselt nüüd näetegi kohe, kuidas timelapse'is see mootor peale läheb siia ja rohkem ei oskagi olla.